Gudde Moien, mir sënn hei an der Serie Kierchen a Kapelle vu Lëtzebuerg. Lo den Ablack hei virum Veiner Bildchen. Et kreesen en ganz Partie Seeërcher ronderëm d'Entstehung vum Bildchen. Sou gëtt gesot, et wiere Geessenhierden, déi se fonnt hätten an der Le'h, an se hätten se zréckbrocht an d'Veiner Kirich, a se wier ëmmer nees op déi Plaz zréckkomm. Or, dat war am neunte Joerhonnert, do gouf et nach kéng Kirich zu Veianen. Anerer Legende bréngen se a Verbindung mat der seleger Jolanda. Mee am nooste léit natierlech, sou datt datt se zréckgeet op d'spanesch Niederlanden, zu deene Lëtzebuerg gehiert huet am 17. Joerhonnert, wou d'Marienverehrung op Undrang och vun der Isabella a vum Albert zimlech gefördert ginn ass. Fakt ass, dat Bildchen, d'Statu, d'Muttergottesstatu, déi ca. 35 Zentimeter gruss ass, am Lannenholz geschnëtzt ass an d'Gewand, d'spanescht Gewand, d'Kleed unhott, datt se hei an or um Bonzelberg, wéi mir dat nennen, an or Fielsennisch Laang stung mat em Gitter virdrun, an dann terribel vill Wallfahrten heihinner gemaach gi sen, a well d'Zual vun de Pilger net ofgeholl hott, hott den Deche Frieden décidiert fir de Wee méi zougängeg ze maachen a fir en Kappeelchen hei opzeriichten. D'Sue se gesammelt gin, also am Fong geholl ass d'Kappeelchen finanziert gi vu Spende vun de Leit aus der ganzer Ëmgéigend bis eriwwer an Däitschland. An no de Pläng vum Charles Arendt ass d'Kapellchen du am Jor 1848 opgeriicht ginn am neigotesche Stil. Si ass 7 Meter déif, 5 Meter breet an den Agangsberéich ass da getrennt mam Haaptberéich duerch e ganz flott skulptiert Eisegitter, wat awer e Beréich, deen awer ganzjäreg, ganzen Dag, ganz Nord zougängeg ass. An do trunt dann d'Bildchen op em Retabel vum Charles Arendt, an dee steet op em op dem stählernen Altor, deen aus der Schlosskapell komm ass. D'Schlosskapell, wéi gesot, deen Altor ass 1809 an d'Veiner Kirich komm, an dunn 1850, wéi wéi d'Bildchenskapell stung, hott du d'Kierchefabrik décidiert, fir en heihinner ze transplantieren. Et ass den original Altor, wéi gesot, vum steenen Altor aus der Bildcheskapell, déi dem Sankt Antonius geweit ass. Den Altor ass komplett restauriert ginn virun ca. 20 Joer, ëm déi Zéit wéi och d'Schlosskapell restauriert ginn ass. An nodeem d'Bildche gebaut ginn ass, krut den Dechen Frieden d'Genehmigung vum Bëschof fir all Jor en Prozessioun heihinner ze maachen. An déi geet am Fong geholl, déi ass opgaangen aus de Rouki-Prozessiounen, déi fréier an de Pestjoren an in das hinterste Frauental gefouert honn, dass do wou d'Pestkapell stung a wou haut d'Rouki-Kapell stung.